Site visit aujourd'hui à Cottage en présence de le PPS, Monsieur Dalia, et la NDU et Irrigation Authority, osi MCIA ek FAREI. Kifer? Parski dan gran proze drin ki pe fer dan letan, bizin souligne, dan letan, ena enn ti sousi, se konsernan bann tiyo irigasion e bann pivo ki servi sa bann karo kann e osi legim dan larezion de Cottage. E la, nou ena enn trantenn de planter ki afekte pandan le travo, zot pa finn gagn delo irigasion parski bann pivo pa pe kapav opere. E la, azordi, site visit ansam avek le PPS pou trouv solision rapidman pou ki nou rekoumans donn servis de irigasion a sa group de enn trantenn de planter dan larezion de Cottage ki sou Irrigation Authority so servis. Donk, solision finn trouve. La, nou an plin karo kann, nou pe trouve kot le problem e la solution a déjà été identifiée. Nou ena osi, seki inportan ladan, seki ena enn gro kontrakter ki ti pe fer sa, ki zordi li sou administrasion, sa ki ena amenn enn gro retar. E donk, bizin, la solution, se de retender, trouv enn nouvo kontrakter, e akseler le program de travay pou termine. Vwala seki nou vinn fer se matin isi. Tender pou pran, li pou pran so enn mwa fasil. Tender pou fer li, nou kapav fer li dan le 2 mwa, mo panse le travo bizin demare. Me selman mo dir enn zafer pou bann planter. Si ena lakestion de konpansasion, gouvernman pa pou kile. Gouvernman, nou pou met tou le mwayin. Si sepandan pa'nn reisi fer li dan letan, ena lakestion de konpansasion ki vinn lor latab, be nou pou asize, nou pou diskite dan le dialog e nou pou trouv solision. Mo pou zis azout enn zafer. Mo panse o nivo gouvernman, o nivo minister, o nivo NDU, tou ansam, nou tou konsian ki tou bann proze ki nou fer, nou get de zafer ki priyorite. Se lives and livelihoods. Sa, se enn lexanp kot nou pe trouv le gouvernman e tou bann institision gouvernmantal an aksion ki protect lives. Se poukwa nou fer sa bann drin, hein, ki, si ou diboute, ou trouve ki fonder, ki grander sa ete, hein, e mo pena antet bann dimansion, me se vreman bann drin ki ti bizin fer to protect lives a lepok ki ti ena gran inondasion dan Cottage. Mintnan, ki sa ki'nn fer? Li ena so lefe kolateral. So lefe kolateral, li pe koz livelihoods bann planter ki ena plantasion isi. E kan nou pe fer sa drin la, nou malerezman bizin kas sistem irigasion.